Mes chers compatriotes, bonsoir. Mo pe adres ou zordi lor sa form ki pe fer dimoun signe avan ki zot fer zot vaksin la. Nou finn et informe zordi ki ena 66 512 dimoun ki'nn fini fer vaksin. Me lakestion ki nou pe poz nou, eski sa 66 512 dimoun la okouran vremem ki bann kloz ena dan form ki pe fer signe avan ki fer vaksin? Nou pena okenn problem an se ki konsern le vaksin. Nou problem se form ki Premie Minis, gouvernman pe fer tou dimoun dan Moris, lepep morisien signe. Alor, nou'nn fer bann resers pou nou kapav trouve vremem ki ena lor sa form la. Si ou get lor lekran, ou pou trouv sa form la devan ou la. E ena trwa seksion ki extrememan inportan ladan. La seksion 3A, la seksion 5 e la seksion 6. Nou get lor lekran la seksion 3A. Ou pou trouve ki tou dimoun dan Moris pe bizin signe pou dir, "I acknowledge that as a result of the vaccination, certain risks are involved." Alor, premierman, ou pe aksepte, ou pe acknowledge ki ena bann risk ki involve. Li dir, "And that any adverse event following immunization, which might include injuries and death, could occur to me." Savedir, ou pe signe pou ou dir ki ou pe dakor, ou pe acknowledge ki ena bann risk, e ki sa bann risk la, li kapav include bann injuries, me osi lamor, death, ki kapav ariv ou. E ladan li dir, "I accept and voluntarily incur and assume all risks." Ki vedir ki ou pe aksepte e ou pe asim tou bann risk ki ena of any adverse event, ninport ki evennman ki arive apre, following immunization, including injuries and deaths, savedir inklian lamor, that arise during or result from the administration of the vaccine. La, mes chers compatriotes, ou bizin konpran ki sa seksion 3A dan sa form ki ou pe signe la, li pe dir ou ki ou asim tou le risk. E se a ou risk e peril ki ou pe fer seki ou pe fer, e ou pe acknowledge sa. Mem injuries, mem death, setadir mem si ena lamor divan. Dezieman, mes chers compatriotes, la seksion 5 mintnan, pli grav ankor. Si ou get la seksion 5 ki ou pe trouve lor lekran, li dir ou, "I waive all claims against the state of Mauritius." Ou nepli ena okenn claim kont State of Mauritius, Leta Morisien, the global partnership known as Gavi Alliance, bann donor states or organizations manufacturers of the vaccine and their agents or préposés. Savedir ou pena claim kont tou sa bann dimoun la, y compris the State of Mauritius, for any adverse event following immunization, including injuries and death. Ki vedir ki mem si ena lamor divan, mem ena ninport ki konplikasion, gagn ninport ki maladi, ninport ki arive, ou pa pou ena okenn claim parski I waive all claims against the state of Mauritius. Me li kontigne par dir whether known or unknown. Savedir ke se swa koni mintnan ou enn zafer ki unknown, ki inkoni, ou pa pou ena okenn claim, ou'nn fini waive tou claim. Foreseen or unforeseen, enn zafer ki kapav trouve zordi, ouswa enn zafer ki pa kapav trouve zordi, kapav trouve pli tar, la isi ou pa pou kapav ena okenn claim, parski ou'nn fini waive all claims against the state of Mauritius, ou'nn fini aksepte dedwann, exonore tou bann Leta morisien, bann lezot pei ki ena vaksin, bann dimoun ki prodwir vaksin, tou sa bann dimoun la, ou'nn fini exonore zot tou de tou bann form de liability. E li kontigne dir, which arise from, during or as a result of the vaccine, regardless of whether or not caused in whole or part by the negligence or other fault on their part. Savedir mem zot neglizan, mem zot komet bann fot de leur part, ou pe dir, e get sa bout la bien, mes chers compatriotes, I release and forever discharge them from all claims. Mes chers compatriotes, sa kloz 5 la, li fatal an term de pourswit ki ou kapav amene apre. Si zame ou'nn trouv ou dan enn sitiasion kot ou gagn maladi grav, si ou trouve ou'nn andikape, si ou trouve ou ena bann konplikasion ki pe gagne, oubien mem si ou'nn mor, ou fami pa pou kapav amenn enn pourswit legal. Parski sa release ki ou'nn donn zot la, li forever. E se pou tou letan. Mintnan, la seksion 6 dir ou koumsa ki mem si ou ena pou al delavan avek enn pourswit, be ou bizin pey tou zot bann fre. Nou get enn kou vit la seksion 6, li dir, I agree to indemnify and hold the above parties harmless. Savedir ou pe fer bann la vinn harmless. Okenn harm pa kapav ariv zot aster. Ou pe dir koumsa ki ninport ki loss, liability, damage, cost or expenses, ou pou indemnifie zot, setadir ki ou ki pou al pey tou sa bann fre la, inklian fre avoye, ou trouve nek attorney fees tou. Savedir ni ou kapav pourswiv, e mem si ou pourswiv, ou bizin pey tou zot bann fre, mem bann fre legal. O nivo di Reform Party, nou fer tou nou bann lekip verifie eski dan bann lezot pei pe fer bann sitwayin sa bann pei la sign sa kalite kloz la, kot pe indemnifie, kot pe exonore, kot pe dedwann Leta si zame ena ninport ki problem divan an fonksion enn dimoun so lasante oubien mem lamor sa dimoun la apre ki li'nn pran vaksin. Mo kapav dir ou garanti, Kanada pa pe fer dimoun sign sa kalite zafer la, ni Langleter pe fer dimoun sign sa kalite zafer la, ni Lostrali, ni Dubai, ni bann lezot plas kot nou'nn verifie. Mo kapav montre ou aster form ki pe servi dan Langleter. Sa se National Health Service, NHS UK, so form ki li fer enn dimoun signe kan li vinn fer vaksin. Okenn par ladan ou pa pou trouv enn kloz parey kouma ena dan Moris, ki dir ou koumsa, "I release and forever discharge them from all claims", kisannla them, "I waive all claims against the state of Mauritius." Se zis Moris ki pe fer sa, konpare ar Langleter, ar Kanada, ar Lostrali, ar Dubai, avek bann lezot plas. Mes chers compatriotes, eski bann Morisien nou bann mouton? Eski bann Morisien zot inferyer a bann sitwayin de Langleter, de bann pei kouma Kanada, kouma Lostrali, tou sa? Eski Pravind Jugnauth zordi, antan ki Premie Minis, pe pran enn desizion ek so gouvernman pou fer ou sign sa kalite zafer la, kan limem li pa pou la eternelman kom Premie Minis, kan enn gouvernman pou et sanze biento? Eski li pe met ou devan enn fet akonpli, mem dime kan li pa pou la? Alor, sa li pe vinn bien, bien grav pou tou bann sitwayin morisien e zot bizin konpran bien ki pe fer zot signe avan zot fer zot swa. 66 512 dimoun inn fini al fer vaksin e inn sign sa form la. Be eski sa 66 512 dimoun la kone exakteman ki zot inn signe sou sa kloz 3A, kloz 5, kloz 6? Mo pou dir ou enn lot zafer ki bann dimoun inn atir nou latansion, se lor seki apel bann life insurance policies. Nou pou bizin konpran legalman, eski kan ou sign enn form koumsa, e ou pe dir ou pe waive tou sa bann liability la, e ou pe donn ou konsantman, ou pe assume all risks, e ki ou pe dir, "I release forever, discharge them from all claims", eski dime enn dimoun mor, so lasirans vi pou kapav kouver loan ki li'nn pran lor so lakaz, si li'nn met sa kom garanti? Tou sa ramifikasion legal la pou bizin al etidie pou konpran vremem eski bann Morisien kone ki zot pe signe e ki so ramifikasion e so konsekans divan. Mes chers compatriotes, pli inportan ankor, enn gouvernman, li ena enn duty of care anver lepep. Kan ou dir dimoun vot ou, met ou laba pou ki ou zer lezafer de Leta, ou bizin protez le sitwayin morisien. Ou ena enn responsabilite anver le sitwayin morisien. Me kouma ou pe dir le sitwayin morisien zordi sign sa kalite dokiman la, ki li pe release the state of Mauritius, li pe waive tou claims kont the state of Mauritius, e li pe dir ou forever discharge them from all claims? Me ou pe trouv enn zafer la, enn gouvernman ki eli par lepep, pou lepep, li bizin travay dan lintere di pep. E non pa ki enn gouvernman pe fer ou sign enn papie kan ou pe al fer enn vaksin, ki dime ou pa pou ena okenn rekour. Mo revinn lor lasitiasion, par exanp, NHS an Angleter, e ki gouvernman britanik inn fer pou protez so bann sitwayin, pou nou kapav fer enn konparezon avek ki gouvernman morisien pe fer. Lalwa Angleter, zot inn pas enn lalwa ki apel the Vaccine Damage Payments Act. Sa lalwa la, zot inn inklir COVID-19, ki enn bann vaksin ki tom sou sa lalwa la. Ou kone ki sa lalwa la dir ou dan Langleter? The VDPS is a safety net for people who may have experienced harm due to receiving a government recommended vaccine. Savedir kan gouvernman britanik rekomann lepep enn vaksin, li'nn pas enn lalwa pou dir ki li met enn safety net pou bann dimoun ki kapav inn gagn ninport ki form de harm, inn gagn ninport ki kalite ditor. E li dir ou ladan ki enn sitwayin britanik, li may bring a claim against the state for a one-off tax-free payment of 120,000 pounds sterling, ki fer ou plis de 5 milion roupi. Alor, gouvernman Angleter, li, li pas enn lalwa, li dir ou koumsa, ki ou gagn drwa amenn enn claim kont Leta, si ou'nn gagn bann problem ki'nn gagne, e ou kapav gagn konpansasion ziska 120 000 liv sterlin. Gouvernman Moris, li, li pe dir ou koumsa, sign enn papie avan ou fer vaksin, "I waive all claims against the state of Mauritius." E li dir ou, kanmem so negligence or other fault on their part, "I release and forever discharge them from all claims." E li dir ou, ou assume all risks. Kanmem injury, kanmem death. Get lasitiasion. Kouma dan enn pei, so bann sitwayin proteze par so gouvernman, so premie minis, e get isi dan Moris, kouma ou premie minis ek gouvernman la pe fer ou sign enn papie, kot se ou ki asim tou le risk, se ou ki pou bizin dime al trouv ou dan enn sitiasion, si gagn problem, ki ou pa pou kapav gagn okenn konpansasion, ou pa pou gagn okenn domaz, ou pa pou gagn nanye. E plis lor la, ou ena tou bann lezot zafer ki'nn mete otour ou a risk. E dime se ou zanfan, ou fami, ou eritie, tou kapav soufer akoz sa. Lasitiasion, li grav, ser konpatriot. Ou bizin pran enn desizion. Si ou pa anvi ki et konsidere kom enn lepep mouton, ou bizin kapav dir ou premie minis, mo'nn vot ou, mo'nn met ou laba, ou bizin protez mo lintere. E se a ou de venir avek enn form konvenab pou ki kan mo al fer mo vaksin, mo kapav siye, e mo kone ki dime si enn zafer al mal, mo ena bann drwa, e mo bann drwa proteze, e non pa ki mo anlev tou mo bann drwa. Mes chers compatriotes, kan nou pe pran le vaksin, nou pe fer sa pou ki nou pei kapav libere, fonksione e bann zafer kapav mars pli bien. Li enn lot deba ki pou arive apre. Me selman kan nou pe sign sa form la, nou pe sign sa form la a tou zame. E nou pou met nou dan enn sitiasion bien, bien vilnerab, ninport ki pase devan. Mo demann ou, get sa kloz 3A la bien, get sa seksion 5 la bien, get seksion 6 bien. Si ou pa pe konpran ki ena ladan, fer enn dimoun explik ou li, li an angle manier zot met li, fer dimoun la explik ou li an kreol, bizin enn dimoun dan ou fami, enn konesans ki pou kapav explik ou sa bien. Apre ou fer ou swa e ou deside ki meyer pou ou, pou ou fami e biensir pou lavenir ou zanfan osi. Mo ti anvi osi dir enn pwin avan mo termine, ki enn vaksin pe donn sa tou dimoun. Me tou dimoun so lekor, so sistem iminiter pa parey. Ena dimoun kapav li ena bann konplikasion, ena dimoun kapav ena diabet, ena dimoun kapav ena tansion, kolesterol, ena kapav ena problem kardiak. Zordi, kan pe pran vaksin COVID, nou pa kone ki pou arive divan an fonksion bann ramifikasion dan enn dimoun so sistem iminiter ouswa so bann problem egzistan. Akoz samem tou pei pe dir ou bizin donn ou medical history pou dimoun cheke, apre ou pran vaksin. Me form ki ou pe signe, sa li'nn fini blok ou kont tout form de pourswit, si ena neglizans, si ena fot de ki ke se swa, ou pa pou kapav al delavan e ou'nn fini anlev tou sa bann drwa ki ou ena la, avek so bann ramifikasion ki mo'nn fini explik ou. Alor, mo pa pe koz le vaksin, mo pe koz form. E mo pe dir ou form la pe anlev ou bann drwa. Se a ou de deside mintnan ki ou anvi fer. E osi, mo pou dir enn zafer lor sa vaksin AstraZeneca. Mo'nn tann le minis konserne dir ki ena 66 512 dimoun ki'nn fini et vaksine, e li'nn dir ki ti ena 200 000 vaksin AstraZeneca, Covishield a Moris. Leres ki pou gagne, se Covaxin avek bann lezot vaksin. Me nou bizin kone, dan sa 133 500 vaksin ki reste la, eski zot pe administre sa ar tou dimoun kouma premie vaksin, parski ena enn deziem doz ki pou bizin fer apre? Ouswa zot fini plas komann, zot fini order ankor 200 000 vaksin AstraZeneca, Covishield, pou bann dimoun ki'nn fini fer premie pikir la, ki dan 12 semenn oubien ninport komie tan ki'nn dir zot vini pou fer deziem pikir, ki pou ena sa kouma enn stok, ankor 200 000 AstraZeneca, Covishield, e sa gouvernman bizin vinn dir, sipa li'nn plase komann, kan pou gagne, lor ki timeline, pou ki bann dimoun ki'nn fini fer pikir premie fwa pou kone, mo ena sa bann segon doz la ki'nn garde pou mo vinn fer pikir deziem kou. Bien inportan ki sa vinn kler dan latet tou dimoun. Apre, biensir, mes chers compatriotes, seki pou arive divan, nou bizin konpran bien ki nou bizin kontigne met mask, ki nou pou bizin kontigne gard social distancing, ki nou pou oblize kontigne lav nou lame kan nou tous bann diferan zafer ouswa donn dimoun lame, e bizin arete mem donn dimoun lame. Parski se sa ki amenn leviris ar ou e ki fer ou pas sa lot dimoun. Vaksin, seki li fer, seki kan viris inn fini rant dan ou lekor, li lager ar viris dan ou lekor. Me pa vedir ki kan ou pran vaksin, ki ou pa pou kapav gagn viris la. Ou ankor kapav pran viris la, ou ankor kapav pe pas sa lot dimoun. Alor, sa bann mezir saniter la, se sa ki safeguard nou kont amenn viris dan nou lakaz. Mes chers compatriotes, ti mo devwar vinn explik ou seki mo'nn explik ou. Nou'nn fer boukou resers, boukou bann zenn dan Reform Party inn travay. Mo remersie tou dimoun ki'nn donn nou bann linformasion depi Langleter, ki'nn al get lalwa, bann solicitors dan Langleter ki form part de Reform Party UK. Mo remersie tou bann dimoun Reform Party dan Kanada e bann manm di Reform Party dan Milan, dan Litali, osi Dubai e avek dan Lostrali, ki zot tou inn ed nou yer swar, zot inn travay bien dir. Sur ce, mes chers compatriotes, mo swet ou enn tre bonn sante, pran bann desizion ki bon pou ou, pou ou lafami, fer ou swa kouma bizin e montre tou dimoun ki Morisien se enn ras for e ki konn pran desizion. E finalman, seki nou bizin fer, se reamenn lazwa de viv dan nou pei, e pou sela, Bondie pou ed nou. Mersi, mes chers compatriotes. Bonne soirée.